Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kita hari ini mancing lagi mas bro. Langsung aja sore umpan jangkrik mas bro. Dapat lagi mas bro. Wah mantap mas bro. Lumayan satu mas bro. Lanjut mas bro. Dapat lagi mas bro, mas bro. Dapat yang kedua. Lanjut ya apa? Mantap sih lur. Oh mantap ya. Petik. Lumayan. Petik papat. Lanjut lagi. Oke lur, kita udah tempat dulu ya ini. Ini kurang pas. Oke lur, kita lanjut lagi lur. Kita mancing sana tadi kurang banyak ikannya mungkin. Kita tempat lur. Mantap. Asyat. Lepas. Ikan apa ini? Mantap ikan petik. Kena isinya ini. Lucu. Langsung pangan lagi lur. Mantap lur petiknya. Mantap ini lur. Yang babon. Ini yang babon ini lur. Lagi lur, mantap. Enggak alah. Kena dapat lagi tuh. Mantap.
Mantap babon. Ya. Babon tenan, super. Super. Nah, mantap babon nih, babon. Mantap. Super. Super. Nah. Alhamdulillah dapat 10 kita ikan dulu, lanjut lain waktu. Oke, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.